Lah tingga surek ciek. Ado surek, anu tu, panyarahan pusako dari angku ka Saripudin. Tasabuik namo urang yang mamacik tanah awak di situ, ayahnyo Pakiah Lian, atau Pakiah Manaro, atau Nurdin Rajo Batuah, minantu dari Pakiah Lian ko. Sudah tu kan imanek ko kan turun temurun dek amak ko. Jadi, Pakiah Manaro ko lah sakik, tu bawa ka Solok, barubek. Jadi, lah lamo mungkin di rumah sakik, tu minta pulang. Lah bakumpua, basuruahlah adiak-adiak yang kini nan manjua-jua ko bakumpua samo di balo ko. Di situ balo jatuah namo imanek balo baliak. Den raso kok baubek, kok sakik alah baubek, damam alah balimau. Tapi, ciek nan barek dek den ko. Kok numpang tibo anak den, anak cucu den dari Alahan Panjang mananyo.